Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji Maulana Shabbir sáb, Rohingya Islami Knowledge Channel or torfóttun. Añárar foillá cúrur sóbal óibo de, añárar koumor hálot ehón one zendilla dekór, fura duniyai yó dekír, koume yó dekír. Koum igínor mustakbel kiyólla no bodoler, tabdili kiyólla no aiyér de? Wajá ki? Macállah, one yó becá beci siyasi duniyar mazé becá beci ham goijjón, becá beci onor nam asé, onor awaz ókkol fúinnom. One yó bibinno tonzim ókkolor fokkótte awaz ókkol tuilló ek thaimot mazé. Ehón onor kuccú awaz ókkol lok fa zar. Ze tonzim ókkolor kuccú cíkayot one bar kúle pec gorór, zendilla yar age ARSA cíkayot pec goijjó, héndilla ehón mane ki tonzim igínor yó cíkayot ókkol pec gorór. Kiyólla yián sóiyi de yiánolla one cíkayot pec gorór de yián to buzí faijjí. Ehón añára fusár goittó mone hoó de onore, añí óite ar viewers óite. Koumor foillár point, foillár cúrur sóbalot, koum igínor mustakbel ki cizor uore bodolibó, ki keén goillé tabdili aibó, koum igíne keén goillé zodi nizor right faibó, koum igín keén goríyore zulumottú basi faribó, koum igín nizor hók loiyore keén gorí wafes zobinot mazé zai faribó. Yián onor ki opinion, onor ki mocuwara? Number 1. Zin añáre sual gorí aiccón, beci kabile tarif sual. Incállah, Allar toufik loiyore, Allaye añáre rahmot de korom goillé, incállah añí koume buzí fare fán, buzái fare fán, juwab dibálla kucíc goijjum, Allaye toufik dile. Foila lombor, onor sual, 1942, 1942, musolman háçaháçi ziba óiye, iba añára no dekí, héndilla añárar uore zin zulum ór, ín añárar nati funti héndilla no dekíbo, añárar fuainde dekíbo de. Tóile añí koumore yián zanaibálla kucíc goijjum, 1942 mazé ziba musolman háçaháçi óiye, híbar mazé añárar koman doiya honnúa accíl, añárare lid goróiya honnúa accíl de, añárar lidar boniyore muntu honnúa tíail de, íbar nam nicán asé duniyait? Aziya foijjonto añí no fai, baki oinno kiyór hañsé táile táit fare. Tóile musolmanore Moge adde Bormaye icca motafek haçiyare Mogore lid hone goijje, Borma governmente, Bormaye Mogore fura borfur pawar diyare musolmanore haçabaiyé de íba Borma. Tóile okto íbar mazé British hókumot aiccé. Híyar baade azadi loibo de. Tóile añárare héndilla sát di diba honnúa asé né? Nai. Tóile zettót mazé musolman háçaháçi céc ói baade nam diyé de Mog háçaháçi hone añárar maincé. Añárar maincé ham goríbar agottí medal lode yián beci, nam lode yiánor beci zoldi tákibo. Hétolla añárar maincé haça háiye de añárar manúic, nam loi de añárar manúic. Mogor fura duniyar modde history boni giyé goi, musolmane háitte buli hoiyar. Moge yiánore ki gorí félaiye, highlight gorí félaiye. Kiyá musolman yián tuar dua. Tóile 1948 or baade añárar Jafor Kawal sáb, Cahide Arkan, híbaye fura koumore taranar cókol ók, kawalir cókol ók, hátiyaror cókol ók, fura koumore zinda goríballa awaz diyé, party banaiyé, party boinnil. Walekin híbare Borma governmente harata maraiyé, Rohingyare to mara félaiye de. Tóile mariyare kisim kisim añárattú de asé, forikka kolottí zaga bo zagattún dhoóñr dhoóñr sáf ókkol guzoijjé. Híyar baade akhérkar zaiyare Jafor Habib, ziba RPF or bani, tóile Jafor Kawal ar Jafor Habib, tará dinúwa ristar bútottu. Futo muto bái, yá noóile muto hálato bái, endilla óibo, bái boin. Tóile Jafor Habib, híbaye tonzimor namor mazé, partir namor mazé, bes ókkol lagaiyére zettór mazé koumore ettefakot adde ek sófor mazé anibálla kucíc gorér, héttor mazé ode ode añárar kissú manúic RPF ore hótom goríyaré oinno oinno partir mazé ki gorí félaiye? Bák gorí félaiye. RPF hótom ói gel goi. Añárar Jafor Habib, Cahide Arkan, Jafor Kawal sáb, Cahide Arkan. Tóile tará dunúa, dunúzon lidaror cókolor mazé uçíballa aiccíl, lekin lidar bointo no de taráre. Kiyá? Añárar maincóttun onoré foóila hoiyé fán, hamor agottí nam loibálla bicí azzu táa zagói de étalla. Tóile one areggúa sual goijjón, ín onoré buzé fán goríyaré, fura koume, 40 lak koume buzé fán gorí aññí onoré, onor cenelor mazé onor juab dir, baki Allaye de asé fura koumoré buzíballa toufik douk. Amin summa amin. Híyar baade one sual goijjón de, añárar mustakbel, añárar tobdili aibó ki no aibó? Añárar tobdili no ki aiyér? Añárar tobdili keén goillé óibo de? Añárar tobdili ki goillé aibó de? Yíanor mazé sual goijjón. Tóile añárar tobdili aibar agottún Allaye añáráre ziín rasta diyé, rasta híinoré ektiyar gorá foribó, híin bái sola foribó. Ki hoiyé Allaye? إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Tóile honó koumor tobdili asmanottí boniyaré aiccé de nái, zomin fáçi uiththé de yó nái. Ze koumor hé tobdil ówa foribó, hé koumottí tobdil gorá foribó. Tóile hé koumottí tobdil goríballa añárattí ki gorá forer? En hoilé Allaye Kuran Córifor mazé sáf gorí hoói der, بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allar rastaré mozbut gorí dóro, Allaye hoiyé de hé motabek solo. Tóile onorattún ettefak edde ettehad ana foribó, en hoitó saidde Allaye. Enne ekzonor bor ekzonottí cói fara foribó, ekzonoré ekzonottí maf gorí di zana foribó, ekzonoré ekzone bukot bazai zana foribó. Tóile onorar mustakbel bilkul koribor mazé. Óine ze, ehón onora ziín aññí onoráre yar age hoilam, ehón onorár ziín hálot soler, ibá Borma gobormente zibá añáráre ficcé, híba motabe soler de. Tóile one hoiyón de 72 bosór, 1942 lóti ar. No ze 1942 lóti 80 bosór óiye ziya. 1942 lóti safi 80 bosór óiye añáráre zulumor mazé ficcé de. Tóile aññí yar age añár tokriror mazé beca beci asé, ze koum 5 bosór gulamit táke, hé koume gulamire azadi buzé, tóile gulami hoóde cíyanore tará forók gorí no fare. Tóile étolla añár koumottún gulamire forók gorí buzíballa onorár dóilla zedún cenel ókkol asé, cenel hoóde íba uggúa beci ful pawar cis. Cenel inottún fura koumor maindore, demagore bodolibálla ful pawar loiyaré ham gorá foribó. Toi baade koumor tobdili aibó de ze. Noile koumor tobdili aiyon beci muckil. Añár koume 1942 baade lóti Mokkar haçi yó guzori giyé goi, Borma gobormente azadi yó loi felaiyé, Borma gobormente fura especial kanun banaiyaré, konstiticon banaiyaré añáráre keéngorí fica foribó de, fica yó borabor táki giyé goi. Lekin añára lidar loi faiyí né ze, aññí Maulana Sabbir sáf fore muntu diyaré, onor cenelore muntu di, añár fura koumore aññí yián sual gorí di. Añár koume lidar faiyé né ze, faiyé né ze, onora hoi faribá né honíke? Aññí dekí de no fa. Honó lidar loi no fa, illa siyasotdan, keladi ókkol. Zattí zetún mone hoó etún uiththé, parti uggúa banai di felaiyé, koumor namor mazé koumor main loiyaré kelar, koumor zomir loiyaré kelar, koumor izzot loiyaré kelar, endilla asé de ar kessú nai. Enne no ze? Tóile étolla aññí añár koumore Maulana Sabbir sáfor cenel íbar ture aññí yián zanaibálla kucíc goríyum de, añár koumor bútore tobdili aníballa, mustakbelore banaibálla, mazi hári giyé hoóde yíanoré wapes aníballa, halatore tobdil goríballa añárattú hámuke lidar bana foribó, siyasotdan no, siyasotdan no, lidar bana foribó. Zodi lidar bana foillé, ki gorá foribó añárattú? Hámuke kurbani diya foribó. Tóile yar baade añáre añár Maulana Sabbir sáfe sual goijjé de, one age bibinno bibinno partir ture awaz ókkol dila hoiyé. Maulana sáf, yián golot ze. Añí honó partir torfóttu abas no di, há, partire sabut goittó hoiyé, en hoi faribá one. Kiyá añí koumor abas hoiyé de bana. Añí honó partir supporter no. Añí koumor abas, koumor hádem yián hoiyé de. Enne ze? Tóile Jafar Habib lóti loiyaré, Jafar Kawal lóti loiyaré, zedún maincé gom goijjé, híin ó koumor muúntu ainní, zedún maincé hóraf goijjé, híin ó bekkún koumor muúntu ainní. Yíanor moksód en no de ki bóle añáre ducmoni asé en no. Híbare enzar di diwa. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Añár koumottú fórai zagói de tolla. Añár koumottú yad no táke de tolla, híbar goloti ar dibar sóiyire muúntu aní di. Baki íba híinoré yad goró. Yián de añár Allah yáre hoiyé de, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, zanai do, yad gorai do. Toi añárar dui lombor sowal óibo de, one dikor koumore keéngorí marer, keéngorí haçer. Maroiya, mar hoiya, mar addoiya, beggún nizor báiyain. Toi beggún nizor hóti. Toi cis yián to aij foijjonto social mediar mazé prai añí ek bosóror uore ói gái dekír de, ze cisor uore dóriyore action lon sa, sáza don sa, cis yiánor uore honókiye gour fikir no gorer. Yián náki zani fúniyore koumor nomainda ókkole, koumor activist ókkole, leader ókkole náki zani fúniyore cis yiánore jari raikké de tarar mofatollai? Óito fare náki tara cis yiánore fain no gorer de. One areggúa sual goijjó de, koumor bútore, kempor bútore zibá maramari haçahaçi soler, morot dibo ar manúic, maret dibo ar manúic, bilkul sói. Tóile maret de hone, marat de hone? Tóile iín one añár siyasotdan ókkolor uore sual gora foijjé de onottú. Sual añáre goijjó de, lekin iín sual aiccé de añár siyasotdan ókkolor uore, añár party ókkolor uore. Accá, añí goto hailla gorí, cómbar gorí lomma de añí enni. RSO-r cáhid íba commander óit fare, íbaye hoódde añárattú 75,000 army asé hoi. Ze koumottú 75,000 army táke, hé koume mar há? Honódin hái no faribó ze maribá. Ze koumor party ye zodi dawa goré de óile, añáttun 75,000 army asé, añára banaiyí. Yar baade íbaye ar ki hoiyé? 94 baade 95, 96, 97 mazé añára beci strong óiyi, beci high level or mazé foóñssi hoiyé. Lekin hoçé hín, hoçé RSO-r army hín hoçé, 75,000 army hín hoçé? Hálla banai diyé? Rohingyare kotol goríballa, Rohingyare mariballa, Rohingyar namor mazé besakina goríballa, Rohingyare hótom goríballa banai de. Tóile añár bái íbaye arekkán hotá hoiyé. Ki hoiyé? Añárattú koumor honó support no laibo, zodi RSO 75,000 army zin boinné inor futi nati ókkole support goille, Rohingyar ar support no laibo bole. Tóile onorar zibá Rohingya namor mazé RSO boinné, íba hálla boinné fán lage. Onora fúnisson, añár tokrir mazé íbar abas asé, bakaida. Añí honó hotá luwa sura no hoi, face to face hoi de hotá. Tóile tolla onora tobdili aníballa, tobdil óiballa, onorattún Allar hañsé ruju ówa foribo. Onorar zin siyasotdan ókkol duñrer. Rohingya koume leader lon no fán goi añí. Mana Shobbir sáb, onor channel ottu añí fura Rohingya koumore yián zanaito saidde, Rohingya koume aijjó leader lon no fa, siyasotdan lef faiye. Tóile há, siyasotdan ottú uggúa zodi leader bana fore de óile, ehón añí goto hailla tokrir mazé anni, ARU DG sáb, fura Rohingyar siyasotdan, party, fighter boinné lóti, Rohingyar bútore legal party nái en hoiyé. Kanuni honó uggúa party nái, duniyar kanun hísabe. Lekin uggúa party boinné, híba óiye de ARU hoó de íba. Híba kiyólla boinné de? Híba boinné de no, híba banai diyé de añárare. Hone 57 country musolmanor bafuya ókkole, siyasotdan ókkole, Rohingya koum hoó de íba uggúa cáncahi koum, íba de duniyaittú furai zaibói goi, íbare lead goríballa uggúa endilla uggúa tonzim banai diya forer, zibár nam diyé de ARU. Tóile íbar leader aiccé honnúa? Doctor Wakaruddin sáb. Híbaye koumore buzíbar agottún Allah íbare loi giyé goi. Kiyá? Ze cómot mazé 2011 mazé ARU boinné, e cómot mazé Doctor Wakaruddinore zettót mazé ARU-r General Secretary banai di felaiyé, héttót mazé añárar siyasotdan ókkolottún thánda nani cúru ói giyé goi, uore sáñt dibálla toiyar nái kiyá? Íba Allah íbare kabel banaiyé, íba uggwá Amerikar university professor, yar baade íba uggwá taalim yafta manúic, ar íba university professor óile íba uggwá beci dhoóñr ciz. Enne no de? Tóile íbare tará sát dibálla hone, añár lidar ókkole, añár siyasotdan ókkole, nauzubillah, añár lidar no hoóir. Añár siyasotdan ókkole íbare sát dibálla toiyar nái kiyá, atikká íba lidar boni zaiboi buli. Onora hotá beci cúndor gorí buzíyo. Íbare zodi Dhaktor Wakaruddinore zodi itará bekkúne sát diyaré zodi íbare muúmikká théilto buli, lidar íbare banai fai. Kiyá íbar bútore Allaye salahiyot diyé, kabiliyot diyé. Lekin añár siyasotdan zin khelari asé, añí nam honikor no lori. Íne íbare lidar bointo no de. Hiyar agottún Kawal Habib, Kawal dase Jafar sáb, zibá Ruáingar enkelabor bani, Kawal Habib sáb, híbare yó lidar bointo no de de koum íne Jafar Kawal sábor hotá hoói. Hé, dusra nombor, Jafar Habib sábore yó koume lidar hísabe sail, híbare yó lidar bointo no de de añár siyasotdan íne ó de. Tóile aziya Wakaruddin sábore lidar bonibo buli 2011 mazé ARU 57 countryr montri boinné de, híbare hótom goríballa añára siyasotdan ókkole kélaiyaré íbare muúmikká boitto no de. Tóile ehón ARUr Dhaktor Wakaruddin sáb mara giyé, Allah íbare Jannatul Ferdous zaga douk. Íbar niyotor faisala Allaye goríbo de, añí no. Tóile añí íbar muhálef goittám ki, añí íbar kissú karnamar uore añí íbar loi ektelaf accílam. Tóile ehón íbar bái Rezauddin sáb eçé aiccé hoçé, ARUr director zagar mazé. Tóile íbar koul ar de fel, ham ar de hotá mil asé. Añí tohriror mazé aní diyí. Tóile ehón íbare zodi koume lidar banaito sá de óile, koumor siyasotdan ókkole zodi lidar banaito sá de óile, incállah koume lidar laf fai. Koume zodi lidar laf fai de óile, koumor lidar zodi muúntu aiccé de óile, koumor azadi koribor mazé. Zenniki one ehón dekón, añí onore cúro mikká ekkán mesal dir. Pakistan, 14 party ek kinare, Imran Khan ek kinare. Tóile dec yián azad dec. Lekin ítara ki hoódde, añára hakiki azadi aní hoódde. Tóile aziya Imran Khanore tinnúa sairgúa guli mariyaré íbare mazul goijjé. Hiyar baade yó híbaye koumolla biya hoódde, añár dóilla Imran Khan zodi doccúa more yó, mogor koumor hakiki azadi aibó bang goró. E íbare hoódde lidar. E lidar hoódde íba janor ki sai no fare? Janor lalci sai no fare, janor kurbani diya. Tóile tolla héndilla uggúa zodi lidar onora banai faro de óile, fura koum miliyaré, tóile onorar mustakbel bilkul koribor mazé. Tóile háiba banaibálla onorattú ki gora foribo hoilé, fura 40 lak pablik miliyaré, zedún siyasotdan ókkol duñr asé bekkún miliyaré, zar zar partire tete rakíyaré ARU-re highlight gora foribo, ARU-re develop gora foribo, ARU-re sát diya foribo. Sát di ek hotár uore ekkán platformor mazé, ekkán umbrella'r bútore zettór mazé añár koum aibó, héttor mazé añárálla Borma government ar de Mok óde íba bec cúñço. Tóile tobdili hiyar baade aibó de. مٹا دو اپنا ہستی اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانۂ خاک مل کر گلِ گلزار ہوتا ہے۔ Tóile añí Maulana Shobbir sábore hoiyóm de, añár koumor bútore siyasotdan ín asé né? Há, nái. Tóile añí añár koumore, ki añár koume bicí Urdure like goré, Urdure fosón goré, tóile añár koumore añí hár woktór mazé cáyeri diyaré, Kuranor ayat diyaré buzáibolla sai. Tóile ehón añáráre maredde hone ze, añárar tobdili aitó no dedde honnúa. Maulana Shobbir sáb, onor channel-ottún añí koumore buzáidde. Añáráre maredde añárar koume, añáráre mared, añáráre tobdili óito no dedde añárar koume. Zin kemor mazé marer haçer dóre, hín añárar lidar siyasotdan ókkole goradde. Borma government-or hát to asé, ar Borma government-or hát no táile yó nizor kurusir lalci hámukká asé, nizor foicá horir lalci hámukká asé. Zen niki ya group ókkol héçe boni boniyaré party ar partyre marer. Íba o partyr manúic, íba o partyr manúic. Hé, hoi, hoi. Bangladesh police, police hodin hár zagar mazé dhila. Police ókkole honi gore ek tiya dile hári de, dui tiya dile rui de. Tóile police ókkolor muúntu foicá di diyaré tará ki gorer, kela ókkol gorer. Mogor komzur ódde íba honnúa hoilé, komzur ódde íba ódde Ruáingga, dini torfóttu komzur ódde íba Ruáingga. Toi Ruáingga íbare zodi komzur ódde zodi onottún powerful banaito mone hoódde óile, ہمیں اپنوں نے مارا، غیروں پہ کہاں دم تھا، کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا۔ Maulana Shobbir sáb, añáre honíke maredde no. Añáre na Borma government-e maribálla takot asé, na Moge maribálla añáre takot asé? Na Bangladec hókumote añáre komzur goríbálla takot asé? Añáre takot asé komzur goríbálla hone? Añáre aññí zodi maridde óile, añáre zodi añár koume maridde óile, tóile aññí komzur óiyum de, aññí perecan óiyum de. Tóile añárar azadi, añárar zomin, añárar ijtimai, añárar mustakbel, añárar hal tobdil óibo de, zedin añára tobdil ói zaigói. Aññí hoiyí de onore yar agottún, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Zedin añárare añára tobdil goríballa añára saiyum, hédin Allaye hámaka añárare نصر من الله وفتح قريب hámaka aní dibo. Onor zedún sual goijjó bekkúnor juab faiyó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.